Guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji ami khan opor te the fruits of social media and the power of social media itu laga result ekta dikhai dibole mon thakise. Kali moikhan ki incident face hoise, etia bishi wildfire ekta nisna Nagaland te viral hoi ase. After that incident, aji ambulance yate dikhibo pari ase, appreciate kuri ase, etu dikhi na khushi pai ase. Whole story moikhan jani jabo. At the same time, nurse kali tu thaka nai, etu situation face kura time te hoile bi etia tu tahan bi present kuri ase koina etia ahibole shuru hoi ase. Tahan bi aji para tu yate kam kuribole aha dikhi na appreciate kura bi janai di ase. Etia moikhan driver sir, at the same time moikhan la reporter taijon eke logor te ase, taijon la dialogue olop hunibo, kena birai ase, kot kot jaga te birai ase, etu khan olop hunibo de koina etu janai di ase. Sir, aji kot para ahi ase na apni khan? Mon Town para. Acha, gari tu yate na bohe? Bohe. To kali tu moikhan thaka time te tu pa nai na, aro etu age din te bi thaka nai ena koi thakise public khan. Senga phale jai, Senga phale. Omsa phale birai thake. Kali porson gari olop beya hoise. Etu olop banai thakise, repairing. Oh, repairing karne Mon te jai na thakise na. Acha, apni tu ki manu thakisile, sir? Nepali ase. Acha, sir to Nepali ase koi ase, etu gari la driver ase na, ambulance la driver ase. यो दाजु, नेपाली दाजु भेट भयो। नाम के छ दाजु? ज्ञान। ज्ञान। सबै गभर्मेन्टको काम गर्दैछ, म भी जस्तो एम्प्लोइ, वो भी एम्प्लोइ छ। त we hope दाजु जस्तो मान्छे पाब्लिक কাৰণে কাম কৰিব। আৰু এৰিয়া নিমিত্তে গাড়ী বেৰাই। এৰিয়া নিমিত্তে গাড়ী বেৰাই। আৰু দাজুলা কোৱা হিচাপতে তাইতো একটা জাগাতে নবহে, উফালে উফালে যায়। আৰু আজি moikhan changing tu dikhi kene khushi paise. Khushi bhayo ke timro time ma pukyo, yo ambulance bhi samne khara cho, government ko property cho, usko ramrole use garnu parcha, problem ki cho, ki cho, higher authority ko na inform dinu parcha. To tumi bhi employee cho, mo bhi employee cho, mo private company ko, tumi government ko. Difference to yei cho ni. To koti din bhayo Nagaland ma timile? 35 years. 35 years. Kasto lagdichha Nagaland? राम्रो लाग्छ, ठिक छ, ठिकै छ। ठिकै छ। ठिकै छ। त ओरिजिनली कहाँको हो तिमी? नेपालको। नेपालको? अच्छा। त एक जग्गामा बस्दैन पुरा? पुरा। यो एरिया कति, मतलब कति? 12वटा भिलेज। 12वटा भिलेज ना? कति पपुलेसन हुन्छ? 18,000। 18,000? 18,000 पपुलेसनको खालि एकै हस्पिटल नि? एउटै हस्पिटल। मन त डिस्ट्रिक्ट हस्पिटल छ। मन डिस्ट्रिक्ट हस्पिटल। गाडी त अहिले त राम्रै भयो नि? राम्रो भयो, ठिक भयो। ठिक भयो। अलि उ छ, मिसिङ छ, मिसिङ छ। मिसिङ छ। नागाल्यान्डको हुन्छ, तेलको लिए प्रब्लम नै। मिसिङ छ। आरो आसाम जस्तो, दुसरा जग्गाको जस्तो त के के ग्रेस के के छैन नि। छैन, छैन। आरो आजिकालि सबै गाडी BS6, BS4 छ, सबै अपडेट छ। तिमी एक्ला के गर्दैन, सक्दैन। इन्जेक्टर बिहा खराब भयो, बन्द पर्ने गर्थ्यो। अच्छा, ठिकै छ। राम्रोले काम गर्नु नि, पाब्लिकलाई नि। ठिक छ। पाब्लिक खान भी खुसी पाबो। तो ami khan to ki kobo, ami khan la duty ami khan koribo, public khan laga grievances to government kobo. Ami khan to khali bridge jesto ase ni, tumi public o government molai khali bridge jesto kam kori dise. Thik ase, khushi bhayo. La, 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 thank you. Hey, thank you de, thank you. Sir, duita bi thanks dia janai di ase. This is how the experience. Etia jaga jaga te birai ase koi ase, mane etu area te 14, 15 villages laga na. Etu jaga te patient khan thaka osor te birai ase koi ase. For 2, 3 days to gari biya hoi kena Mon Town te bonabole jai thaka to aji to spot te pongji ase. And this is the ambulance of Phomching Hospital na. Etu HWC laga. Etu gari tu etu ase koina moikhan aji ena sundor bhal gari ena dikhibo pari ase, aro etu para bishi bhal kam kuri kena mane bishi manu life bachabo, napongja jaga te pongjai dibo, aro busti busti te birai ase koa huni na tu khushi pai ase. Aro aji para tu nurse khan bi ahi kena etia especially pregnant kura laga aunty ekta kobo, di kobo, tai ahi na ase na. So takhan te sai di ase, etu khan dikhi na tu ahibole din te bi bishi bhal bhal upgrade kuri na doctor na pongji na thaka pongji jai kena ene ahibo koina hope kura bi janai di ase. And pharmacy moi olop bitor te dikhai di ase. So guys, this is registration pharmacy etu dikhibo pari ase. Sir yate ekta buhi na ase, etu pharmacist ase koi ase. Kali moikhan aha time te directly moikhan yate spot te pongja time te bi etu sir thakise. Moi sir te bi personal thanks ekta dibole mon ase, like etu manu bimar hoi ja toh tai la personal gari te uthai kena loi jaise. Eneka madad kura dikhi na sir ke bi etu initiative karne khushi pa janai di ase. Aro aji manu patient kun ani ahi ase, etu khan bi gari para uthai kena ene ani dise. Toh tai la kam dikhi na moikhan khushi pai ase. Aro yate alag staff khan bi paise, chowkidar, peon na ki ase, etu duita kali Hornbill TV te dikha khan etu dikhibo pari ase. Etia sir kun ahi kena ase patient etia ahi na thaka toh? Etia aha khan toh bimar hoi na thaka khan toh kine ase? Yate thaka toh etia ki bimar ase? Yate tu maiki khan ahi na ase na? Oh, etu tu etia jonam pai ase. Oh. Delivery hoise. Oh, delivery hoise? Oh, etia hoise. Bhal para hoise? Bhal para hoise. Oh, maiki na mota paise na jane jane? Etia tu etia olaise. Oh, acha, acha. Ai, hoile bhal ase. Nurse khan bi ahi jaise na? Ahise, ahise. Etu tu khushi kotha ase. Dusra laga bimar simar hoile tu video bi lobo thaka, etu tu video lobo na paribo. Bhal para jonam paise koile etu bhal kotha ekta na. Hoi, bhal kotha ase. Aru tai khan etu, like, kunuba photo click kurina etu bacha khan la na, ena dise koile bi bhal hobo de, video ke phone dile. Anyway, khushi pai ase, apni khan ke log pai na de. Short vlog ekta te apni khan ke pohonchai dia tu ki ase koile, the result, the power of social media de. Media bishi important ase. Etia nichu jaga te ase. Moikhan la dukh kobole apni khan doubt nakhabi. Moikhan etu manu la against te kobole nohoi kena, moikhan enika dukh ase, enika phasi ase. Nohole government para etu sanction pongja nai. Nohole rasta tu birao napare. Mane summer time te birao napara la rasta bishi ase. Hoile public khan ki bhabna kore? Apni olop etu rasta bia ase koise koile sab pra apni ke bia pabo neki? Apni etu chutu ekta ekjon manu ke bhoi khai na moikhan voice raise nakuri kena bishi century baba khan la time te, dada khan la time te enia jai na ahi ase. Etia tu moikhan la jaga te bi bishi intellectual khan, jana manu, likha pora uthise toh kun ke bhoi khabo? Aru etu bia cheez ekta kuribole laga nohoi moikhan. Hoile bi just moikhan la grievances, aya, enika dukh ase oh, enika phasi ase oh, enika bimar ase oh, yate staff toh nai oh, na? Kam kuru jaga, office toh bishi jaga te khuli na ase, hoile bi staff nathaka jaga bishi ase. Hoile bi moikhan public khan etu voice raise kuri najane. Voice raise kura la kiman importance ase najane. Media la importance kiman ase najane. Ajikali para shuru kurina toh, aji apni khan ke short experience ekta apni khan opor te dikhai di ase. Etu ekla hi nohoi, etia doctor khan dukh pai na thaka bi ahibole din te ahi jabole moikhan hope kuri ase. Etu toh bishi viral hoi jai ase, etu la video toh, etu opor te manu bishi kotha kura toh moikhan dikhibo pari ase. Etu nisna alag alag jaga te dukh pai na thaka toh media ketia apni khan osor te pongchise, no matters chutu mutu YouTubers bi hobi, aru etia especially aji ahi na thaka khan media khan toh mane high level khan la ase, etu khan osor te pongchai dise koile toh moikhan la dukh te public khan aru dangor manu khan major te bridge ekta bona nisna hobo, aru etu bridge para toh moikhan bhal jaga te, light thaka jaga te, moikhan age te stepping dangor ekta lobo la bridge etu tu media tu etu ase koina apni khan te importance of media etu janai di ase. Pray kurina rukhi thakibi, bhal din ahibo karne. Phomching te pongji na kiman jaga te grievances koise, pura jaga te bonai na jai ase, sob jaga te uplift kurina bhal bhal din ahi kena moikhan la kotha para, dialogue para, media la platform para mon jiti kena bhal din ahibole moikhan sob pray kurina, kha kurina rukhi thakibo. Kot jaga te etia discover nakuri kena ase, etu ke bi touch kuri kurina jabole ase. Ready kurina thakibi, bhal jaga pongchai dibole moikhan eki logot cooperate kuribo kena etu janai di ase. Thank you so much for love and support always. Keep supporting by like, subscribe and share for more updates. Bye guys and may God bless you all.